Tak jak najstarszym jest to największy szrajbunek po niemiecku. Jest to jedyny Friedhof Denkmal z I wojny światowej. W Bielsku powstał pierwszy na świecie. W tej zimowej aurze witajcie w drugim tajliku o Bielsku. Jadymy. Dzisiejszy film jest kontynuacją filmu ze Uńskiego Tydnia. Bielsko, po niemiecku Bilic, to dzisiaj tajla miasta Bielsko-Biała. Jest to sztat na prawach kresu. W mieście kwateruje kole 167 tysięcy personów. Bielsko ze sztattajlami na lewym brzegu rzeki Białej leży na Śląsku, a Bioło ze sztattajlami po prawej stronie rzeki leży we Małopolsce. Te dwa miasta pokuplowano w 1951 roku. Dzisiaj we filmie pogodomy se o sztattajlach, które leżą po lewej zajcie rzeki Białej, to je tych śląskich. We cenzusie wszechobecnym ze 2011 roku 0,8% to je niecołki 1% personów, którzy kwaterują we mieście Bielsko-Biało, zadeklarowało śląską narodowość. Jednakoż trzeba pamiętać, co połowa tego miasta leży też we Małopolsce. Jest to też spowodowane tym, co trafiło się tutaj po 1945 roku. A przyjmuk się tu nie odbywał. No ale mamy raporty delegatów Śląskiej Ludowej Partii. We wszystkich sztattajlach, wtedy osobnych dorfach, ze których mamy dane, wygrałaby opcja czechosłowacka. Podług sondażu we Starym Bielsku byłoby to 85%, we Komorowicach 60%, w Aleksandrowicach 80%, w Mikuszowicach 60%, w Kamienicy 80%, a w Łopienicy 95%. To jest najwięcej ze wszystkich spisanych placów. Place te leżą 55 km na południe od Katowic. A nasza rajza napoczynamy od Starego Bielska. Alt Bilic. Osada założono we XIII stuleciu, a w 1977 roku dokuplowano ją do miasta Bielsko, wtedy już Bielsko-Biało. Tutaj w XII stuleciu, genau tutaj, kaj chodza był średniostoletni gród. Istniał on do kole roku 1400. Dzisiaj mamy pusty plac, mamy wały i tak dalej. W 30 latach XX stulecia zaczęli interesować się tym placem archeologowie. W 70 latach XX stulecia też były wykopaliska. W okresie wojny 30-letniej 1618-1648 były tutaj Szwedy i z kuli tego dzisiaj jedna z ulic, która otacza ten plac, mianuje się Wał Szwedzki. Tak jak najstarszym zabytkiem w Bielsku jest grodzisko obronne, które żeście widzieli, tak najstarszym kościołem w Bielsku jest ten gotycki kościół katolicki pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Kościół powstał tu ze fundacji księcia Przemysława Noszaka kole roku 1380 na placu wcześniejszego drewnianego kościoła. W czasach reformacji XVI-XVII stulecie kościół był w rękach wanielików. Jak widzicie, kościół otacza stary Kirchhof, a tutaj w Starym Bielsku przy grodzisku jest jeszcze wanielicki kościół, no ale o nim pogodomy se więcej w dalszym tajliku, bo tam będziemy gadać ino o wanielikach. Toż będziemy tu jeszcze roz. Wapienica, a tak richtig Łobienica, bo tak przodzi się to mianowało, po niemiecku Lobnic. Wieś powstała w XVI stuleciu. W 1977 roku dokuplowana do Bielska
Białej. Mamy tutaj kościół pod wezwaniem świętego Franca z Asyżu, kościół katolicki wybudowany w 1930 roku z wpływami neoromańskimi, rozbudowany w latach 1950-52. Tamta góra za mną, co widzicie, to jest grodzisko na Palenicy. Powstało kaś kole 500 lat przed Chrystusem. I co to było? Albo jakiś plac kultu, albo jakieś grodzisko obronne. Tam w dole mamy wodno zapora miana Ignacego Mościckiego. Budowano ją w latach 1929-1932. Otworzył ją prezydent Ignacy Mościcki, a poświęcił kardynał August Hlond. Ma 209 metrów szerokości, 23 metry wysokości i powstała na rzece Wapienicy przy ujściu rzeki Barbary i mamy jezioro Wielgo-Łąka przy tej zaporze. Kiedyś była to jedno z najbardziej modernych zapór w Europie, a zapora ta była budowana od firmy z Drezna. Tutaj przy ulicy mamy fest fajną rzecz. Fajnisty budynek, nie wiem co to kiedyś było, dzisiaj to jest gabinet medycyny estetycznej, no i w to chyba też tu mieszka i szrajbunek po niemiecku, fajnie to wygląda. Aleksandrowice, Aleksanderfeld powstały pod koniec XVIII stulecia z kuli rozparcelowania starobielskiego górnego folwarku. W połowie XIX stulecia stały się osobnym dorfem, a w 1938 roku dokuplowano Aleksandrowice do Bielska. 30 lat niskorzej zachodnio Tajla Aleksandrowic wyłączono z Bielska, dołączono do Wapienicy, no ale zaś zusammen z Wapienicą w 1977 roku znodło się to w Bielsku. Jerzech na Friedhofie żydowskim przy ulicy Cieszyńskiej w Aleksandrowicach powstał on w 1849 roku. Przy wchodzie mamy dom przedpogrzebowy z 1885 roku. Ten Friedhof funguje do dzisiaj. Ja widział grab z 2010 roku, mono są jeszcze nowsze. I cudem ocalał, bo w trakcie wojny w 1943 roku zablokowano rozbiórka, zniszczenie tego Friedhofa. Chciano tu postawić osiedle, no ale konserwator zabytków powiedział, co trzeba spisać te szrajbunki ze grabów, z macew, bo one są ważnym materiałem źródłowym nad genealogią żydostwa, jak się wyraził, przy rozprzestrzenianiu się pośród ludności niemieckiej. W 1944 roku w lutym wydano nakaz rozbiórki tego Friedhofa, kiedy już wszystko spisano, ale nie wiadomo czemu ci, którzy reskirowali wtedy Bielskiem, nie zrobili tego. No i Friedhof przetrwał. Mamy tu też część grabów, macew ze Białej, ze zlikwidowanego Friedhofa, a tutaj mamy zaraz dynkmal z I wojny światowej, bo w I wojnie światowej Żydy też biły się po stronie Kajzra. Ja zleca wszystkim, którzy oddali życie za Vaterland. Jest to jedyny Friedhof na placach Rzeczpospolitej, kaj obok Żydów są pochowane też muzułmany, wojoki z I wojny z Bośni i z Kazachstanu. No i też są tu pochowane chrześcijany we familijnych grabach. Żydy pojawiły się we Bielsku w XVII stuleciu. W XIX stuleciu powstała reformatorsko synagoga na eku dzisiejszej ulicy 3 Maja i Mickiewicza. Dzisiaj dalej funguje gmina wyznaniowo-żydowsko w Bielsku.
Ponoć tutaj w Bielsku powstał pierwszy na świecie żydowski klub sportowy. Żydów w Bielsku było kiedyś naprawdę fest. W XIX stuleciu było ich 20%. I to oni też rozwijali industrialnie miasto. Jerzech przy kościele zielonoświątkowym w Bielsku Aleksandrowicach. Jest to największa farność, największy zbór na Śląsku, a drugi największy na placach Rzeczpospolitej po Warszawie. Pod względem personów ponad 500 wiernych tutaj przynależy. A ruch zielonoświątkowy, ruch pentakostalny, zapoczątkowany na przełomie XIX i XX stulecia w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Jako to było tutaj na cieszyńskiej tajli Górnego Śląska. Godo się, co na zaczątku XX stulecia, jeszcze przed I wojną, 9 personów z kościoła ewangelickiego, to jest luterskiego w Austrii, wyciepnięto z jednej ze skupin luterskich i oni założyli swoja skupina Ferajna Stanowczych Chrześcijan. Organizowali nabożeństwa, ale durś byli członkami kościoła ewangelickiego w Austrii, a nie skorzy w Rzeczpospolitej. Po II wojnie światowej w 1947 roku weszli w skład Zjednoczonego Kościoła Ewangelicznego. Tam wolne chrześcijany też były, ewangeliczne chrześcijany. I od tego czasu zrezygnowali ze chrzczenia dziecek i chrzcili we wieku świadomym. Niektórzy gadają i mają recht, co tak richtig ich taką identyfikacją ewangeliczno-zielonoświątkowo to są lata 60., 70., kiedy mieli braki kadrowe usia i zasilili ich ci, którzy wcześniej byli związani ze ruchem ewangelicznym. Dopiero też w 1961 roku wysłali kogoś na konferencję zielonoświątkową. Przodziej w okresie międzywojennym mieli bardziej kontakt ze wolnymi chrześcijanami. Po II wojnie światowej Kościół ewangelicki chciał ich przyjąć. Były takie debaty, zaś, bo duży byli tymi ewangelikami oficjalnie, ale powiedziano, co za fest są już różnice doktrynalne, i z kuli tego do tego kościoła Zjednoczonego Kościoła Ewangelicznego należeli. W 1987 roku Kościół, ten taki zjednoczony Kościół, formalnie zakończył swoją działalność i między innymi powstał Kościół Zielonoświątkowy, do którego oni się dołączyli. I tak to wygląda dzisiaj. A budynek powstał w 2010 roku, ponoć budowali go 20 lat. Jerzech w kamienicy. Wieś powstała w XIII stuleciu. W 1969 dokuplowano ją do miasta Bielsko-Biała. A za mną kościół świętej Małgorzaty katolicki w stylu neoromańsko-neogotyckim, wybudowany w latach 1897-99. Fajnie na takim wierchu otacza go Kirchhof. Mamy tu też kościół ewangelicki, ale nim zajmiemy się w następnym tajliku o ewangelikach. Dotarliśmy do Olszówki. Górna Olszówka i Dolna Olszówka. Dolna Olszówka związano ze Mikuszowicami, górno z kamienicą. Powstały w drugiej połowie XVI stulecia. I potem razem z tymi wsiami wlazły w skład miasta Bielsko-Biała w 1969 roku. Mikuszowice też niedaleko stąd dzielą się na
Mikuszowice krakowskie, to jest ta polsko-tajla i Mikuszowice śląskie. Dzisiaj to jest jedno Stadttajla Mikuszowice. Tam nie pojadziemy, nie możemy być wszędzie. A my są w cygańskim lesie. Powstał on ze potajlungu miejskiego lasu. A w 80 latach XIX stulecia ten las przerobiono na taki park, po którym teraz chodza w stylu wiedeńskiego lasku. Powstały tu rozmaite wille właścicieli werków, między innymi ze Bielska, ze Białej i do dzisiaj jest to tako willowo Stadttajla. Była tu też pociągnięta Straßbanka ze Bahnhofu w Bilic, wtedy jeszcze, i fungowała do 1971 roku. Tam, kaj dzisiaj jest pętla, cygański las, tam był koniec tej Straßbanki, a w 1953 roku powstała tutaj Luftbahna na szyndzielnia. Niestety niewiele ujrzycie, bo zrobiło się cima, a nie ma tak nieskoro. Przed piątą je taki mamy czas, koniec listopada. A kajmy są my już poza granicami miasta Bielsko-Biała. Czemu? No, bo je jedno wieś, kieruje Śląsko, a przynależy do gminy we większości małopolskiej. Już tu plikuję. Są my we gminie Wilkowice. To jest gmina polska, ja? No ale wieś Bystro, a tak richtig to połowa tej wsi przynależy do Śląska. Kiedyś były dwie wsie. Bystra Śląsko i Bystra Krakowsko. Połączono je w 1956 roku. Powstała ta wieś Bystra Śląsko w pierwszej połowie XVI stulecia. Były tu rymbacze lasów przy Szyndzielni i przy Kozłowej Górze. No i my są genau 5,7 km od Szyndzielni i od Klimczoka. No nie widać, no ale tam, ja się nie znam, tam kaj świeci, to będzie bliżej, nie wiem co tu jest bliżej, chyba Szyndzielnia. Szyndzielnia, Klimczok troszkę dali, 7 km dali, a Szyndzielnia 5 km. Już w Pieronie richtig zima, minus 4 stopnie, to już jojada dali. A, jeszcze. Słuchajcie, w 2004 roku wieś, wieś Bystro, no to jest dzisiaj i Małopolsko-Tajla, i Śląsko-Tajla, dostała nagroda drugie miejsce za najpiękniejszą wieś województwa śląskiego. My nie są tu we centrum, my są tu bliżej tych gór, po tej stronie śląskiej. Nie wiem, centrum jest po śląskiej albo po małopolskiej. Słuchajcie, jeszcze jedną rzecz. Na Szyndzielni i na Klimczoku są schroniska. Tam jedno ze XIX stulecia, a jedno ze początku XX stulecia. To już od dawna ludzie chodzą tam w góry. Ja po górach nie chodzę, a zimą nigdy, że nie łaził po górach. No, to jest rajza bardziej historyczna i też ani nie mamy czasu, ani nie ma żech narychtowany, co by iść w takie góry, kiejbych nawet zaczął, no bo teraz to już jest naprawdę nieskoro. Jadymy jeszcze jedna Stadttajla. Na koniec Komorowice. Taka sama sytuacja co ze Mikuszycami. Polsko-Tajla i Tajla Śląsko. Dzisiaj to jest jedna Stadttajla. W XIII stuleciu, pod koniec tego stulecia, powstają tutaj dwie wsie. Po dwóch zajtach rzeki Biało. Tu mamy Biało, inaczej Białka tu mianują to. I my są po zajcie śląskim. Mykendorf, tak się to mianowało. Komorowice to jest spolonizowane miano, Zaroski to by da duplikował. Mykendorf po tej zajcie
Śląskiej i po polskiej zajcie Bertoldowice. Ja, nigdy to się nie mianowało Komorowice. Komorowice to jest polonizowane miano Myken, to je po polsku komar, po naszemu kopruch. Kopruchowice mogłoby się to mianować po śląsku, ja. Batzdorf też nie skorzy po niemiecku to się mianowało, ja, no ale pierwotne miano Mykendorf. No, często było tak na Śląsku, że te miana słowiańskie germanizowano, no ale tu to było na łopak, ja. I te wsie rozwijają się osobno, no ale koegzystują, ja. Kościół, który powstawał tam po tej zajcie polskiej i je też do pomieszkańców ze zajty śląskiej. A joje tak w ogóle na moście, ja, i mamy tutaj rzeka Bioło i idziemy ze zajty śląskiej do zajty polskiej, tak jak my skończyli łońskiego tydnia po zajcie polskiej. No i co chcę rzeknąć, tam też był Śląsk, my to omawiali, ja, księstwo oświęcimskie. Do 1457 roku, kiedy kupił to polski król Kazimierz Jagiellończyk. I od wtedy było to już polskie, no ale fungowało to zusammen ze księstwem zatorskim jako powiat śląski w koronie polskiej. Ja. Tutaj w 1457 roku było księstwo śląskie, ja, w koronie świętego Wacława. To już nie raz wam żech duplikował to nie jako tajla Czechów, ino korony czeskiej, czyli korona czesko, Królestwo Czeskie, Księstwa Śląskie, Marchia Górnych Dolnych Łużyc i Margrabio Morawsko. Czyli niezawisły land. Księstwa Śląskie były tymi niezawisłymi landami we koronie czeskiej. Dobre, no ale nie o to, bo o czym Rzek jeszcze miał powiedzieć? W 1955 roku pokuplowano Komorowice polskie i Komorowice niemieckie, tak się to mianowało. Ja, nie skorzy literowski Komorowice śląskie i Komorowice krakowskie, we których my teroski są. Ja, Rostomili, to by chyba było na tyle. Dziękuję wam za dzisiaj. Jeśli kto nie widział jeszcze pierwszego tajlika o Bielsku, to proszę, a kolejny tajlik o wanielikach we Bielsku. Jeśli chcecie się jeszcze więcej dowiedzieć o tych placach Księstwa Cieszyńskiego, to proszę was do tajlika o Jaworzu. Tam długo ekleruje całą historię od szczednich stoleciów do XX stulecia historię Księstwa Cieszyńskiego. Dziękuję wam za dzisiaj. Chowcie się.